L'appuntamenti sò pigliati, avà basta, una ghjurnata di merda, dicu eiu. Ah! Ah! Mais qu'est-ce que c'est que ça ? Non, mais enfin, nò, ùn ci hè micca soldi, a me secretaria hè partuta, ùn aghju mancu un bigliettu, vi pregu, lasciatemi sorte, tranquillu, cosa si passa? Allora, psicanalista! D'accordu, d'accordu, calmatevi, ma patron, ben, nous, c'était d'intrude. Tieni, tieni. Non, mais aspetta, le petit château est fermé à cette heure-ci ou quoi ? Puseti, puseti, ça va aller, ça va aller, ça va aller, on se calme, on se calme. Puseti quì, puseti quì, puseti quì, puseti quì. Allora, spiegatemi appena. Vi spiegu. Eiu vengu di un paese, perchè trovu più merci chì, merci chì, merci chì. Merci chì ? Eh ben, de rien. Eh ben, per una volta, a me ghjurnata, bon, allora, 80 euro per voi, è hè ora d'andà, eh ? Merci quoi ? Merci chì ? Arrende sti daretti di capri, mi si pare chì l'affare hè pighjurita. È merci chì, merci chì, merci chì, ah, merci chì, merci chì, merci chì. È bon, ma Santu, avà hè ora, mi dispiace, ma ùn possu micca regulà tutti i prublemi di a sucità, eh? Ùn socu micca Mesmer, socu psicologu, eh? Allora, è t'hà da rientrà cusì in paese, è t'hà da ritruvà a me zia, magneti una piccula suppa, è ti facciu una suppa cusì di fasgioli, t'hà da veda, eh? È po, casumai, ci pudemu ritruvà in una settimana, s'è vo vulete. Merci chì, merci chì, merci chì. Incù piacè, incù piacè. Sì, allora, sò grande, è 3 euro cuncertu. Insomma, una merda. Allora, cosa fai quì? Ma riculà in paese, ti cercu dapertuttu. Ma Fifì, sì tù chì l'hai falatu? È merci chì, è merci chì, è merci chì. È merci chì, è merci chì. Ùn marchja più, merci chì. Ma perchè merci chì? Dipoi ùn si face chè merci chì, l'aghju ringraziatu, va bè. Ma dimmi, sì tù un santu di Michele, allora eiu vengu quì, ma in paese, ti ricordu. Tocca mi chì ti nò cunnoscu. È sempre, ma sai cosa aghju fattu? Figliula Jacques è Michel tutta a ghjurnata. Merci chì. Allez, allez. Merci chì. Un colpu di sega, curremu in paese, allez. Allez, merci chì, ben voilà. Eh ben, sì, merci, eh ben, merci, quì da bella ghjurnata di merda. Eh ben, eccu, eh ben, merci, eh. Eh?